IFM News. IFM News. Live report. Si kalamiisan na paset apan amihan wenno northeast monsoon season ket posible amariknan amasansan ang mapasamak iti maudi a paset ti Enero. Mangrugi intun bigat namnamay na marikna iti napigsa apul o iti amihan. Ang mga ipaay iti nalamiis nga angin ti Luzon a posible adumanon ay ginggana iti Visayas ken amianan a paset ti Mindanao. Gapo iti daytoy manamnama bumaba manen iti temperatura partikular iti Northern Luzon. Posible met ang makapadas iti masansan a panagtudo iti dumaya a paset ti pagilian gapo ti northeast monsoon ken naduma-dumapay a weather system. Ada posibilidad nga mangpataod pay dayto iti napigsa nga amihan surge iti sumarno a lawas nang runa iti umuna a paset ti Pebrero. Iti kalabes nga aldaw 7.5 degrees Celsius iti na-record iti kabanbantayan ijay Cordillera. Idinto a 7.9 degrees kadigiti kabangibang a lugar a paset ti Luzon. Damag Regional para iti IFM News, Idol Shanti Papi Tata Carmen.